Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq. Dèníò lvbán ni taq nø Yesu angmè Mari, angnv̄m mè Elisabet vl yv́ng svng dìá mì nø dvzømshì we bóy angni íe. Ya bóy nø tø̀myo vjø̀ng Mari angnv̄m mè Elisabet vl yv́ng svng vcēá mì nø nònggùn zíò we dang svng tvnù ngò we bóy íe. Muqlàng dvzv́r Gabriel taqkèní Mari svng nvnv̄m mè Elisabet taq góngshv̀ng mø̀íá mì wa nø dvtá nà we chang kūngshì nø Mari búng nø Yuda rvgaq shìgòng móng tiq mvrè svng càncàn dìá mì. Zakaria chø̀m svng ang gòngá mì nø Elisabet svng pàmvrà a lò nø dvhømshìe. Mari pàmvrà wa kà svng Elisabet ní tá bǿà chang ang góng taq cv̀mré gǿ chóngshì lú ngì nø Elisabet gø shànshér pvlàcè dv̀nzø̀ng taq sórí shaqmèí shø̀ nò we nø svmaré rìí dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø ìshøt ìgv̀n èlú nòe. Ngà góng taq vl we cv̀mré cèí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Ngà vkàngpè angmè ngà yv́ng svng tùng dìhøq nø kadø í nø yadø nà pǿngvtnà ma. Ku nà pàmvrà èwa kà ngàí tá ngò chàng ngà góng taq vl we cv̀mré nø dvbù nø tní chóngshì lú ngì. Vkàngpèí ang svng shø̀n daqà kàrì shvngbe nø vhøm longe wa nø kv́m we svmaré yamèí mv̀ng ìshøt ìgv̀n lú nòe wae. Mari nø Elisabet nvng vshø̀m shvlá dv́ngte vl dá ngí ang chø̀m svng loá mì. Mvdv̀m kaq tá lún bǿshà we jø̀mciq rì nø dèni taq wáshì we Gvray angmè Mari nvng Elisabet angníò shóngnøt dvtanke nø tā svng tùbum nònggùn zike lòng svng yà ngì weí vdèò lvpat taq gø wedø í we shóngnøt mvkoknøt rì v́l lúnlv́m dvshat we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngsv̀l lòng laq tuq daq.